Maka orèng sè ghellem pasra dâ' ka tang kaputusan otabâ tang katantowan, sabbhâr dâ' ka tang ujian, bân ghellem asokkor dâ' ka tang nè'mat pambherri'an, aktubuhu siddiqon, bhâkal ècatet orèng nèka orèng sè siddiq. Orèng sè ongghuwân Islamma, orèng sè ongghuwân imanna, orèng sè betul-betul ongghuwân è dâlem pasra dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ghu-lagghu neng dina kiyamat, neng Yaumul Ba'ats, neng dina èpajâgâ dâri alam kobhur, bi' engko' orèng rèya èpajâgâ'â, èpapolong ma'as siddiqin, èpapolong bân orèng-orèng sè padâ bhendher sè èpimpin dhinèng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Syarat tello' mon terro dhâddhi orèng sè siddiq. Bânnè shadiq, siddiq, ya tessa shadiq, siddiq nèka. Siddiq, orèng sè ongghuwân è dâlem iman bân è dâlem pasra dâ' ka Ghustè Allah. Sèra nèka? Orèng sè pasra dâ' ka qadha'an Ghustè Allah, pasra dâ' pastèna Ghustè Allah, kapastèyanna Ghustè Allah, kaulâ bi' sampèyan pon pasra bongko'an. Hah? Sabbhâr dâ' ka tang bâlâ ujian, asokkor atas nè'mat pambherri'an, sakonè' bânnya' tettep asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Èconto'aghi. Orèng nèka mon ajhelling bârâmpa ri'-berri'en, maka orèng nèka aromasa korang. Èberri' bârâmpa? 10.000. Bâdâ orèng merri' 100.000. Kaulâ yakin sampèyan lebbi berterima kasih dâ' sè 100.000. Wajar, arapa polana? Pamberri'na lebbi bânnya', 10.000 èbhândhing 100.000. Mon menilai bârâmpa nominal sè èpakalowar, bârâmpa sè èberri' ka sampèyan, sè èbâghi ka sampèyan, maka sampèyan akan menilai sabârâmpa bânnya'an, maka jârèya sè palèng asokkor. Tapè ketika sampèyan menilai sapa sè aberri', al-mu'ti, ta' ajhelling dâ' ka atiyah, ta' ajhelling dâ' pemberian, tapè ajhelling dâ' sang pemberi. Èberri' sopluk anyar, èberri' sopluk laju. Orèng asokkor, lebbi asokkor dâ' sopluk sè anyar. Wajar, arapa? Jhâ' rèng sopluk molpol sè sèttong, dhâbuk, tarasènan. Sè sèttong anyar, bungkos plastik, lebbi senneng. Tapè ketika sampèyan ajhelling, sapa sè aberri'? Karèna Yai Hamid Pasuruan rèya. Sopluk rèya masè la pèt-carpèt, tapè karèna Al Habib Ja'far bin Syekhana Segah Pasuruan. Arèya karèna Sunan Ampel, masalan. Kaulâ yakin orèng sè menghargai dâ' sè aberri' masè èporopa sopluk sapikep ta' endâ'. Èporopa sopluk bi' engko'. Anyar gris bârâmpa bânnya'an? Sapikep. Ta' bisa. Èbelliyâ, adâ' règhâna. Arapa? Èberri' Yai Hamid Pasuruan. Èberri' Al Habib Ja'far bin Syekhana Segah bhunarè hatam Al-Qur'an. Ta' èbâghi bi' engko' karna rèya ma' pola kalabân sopluk rèya ghu-lagghu engko' ollè partolongan karna tènger, karna èangghuy engko'. Ajhelling, ta' ajhelling soplukka, tapè ajhelling sapa sè aberri' sopluk. Sarong, BHS, anyar gris, èbhândhingngaghi atlas, ngepir. Atlas, ngepir. Èjhuwâl ta' paju. Èberri' orèng ta' endâ'. Jhâ' ngepir kabbhi nampa. Èsetrika abâli polè. Jhâ' la pir-piran èsetrika. Nyaman la ngepir. Èporop burung BHS sè anyar. Tapè ketika sampèyan ta' ajhelling dâ' sapa sè aberri', ta' ajhelling BHS-a, ta' ajhelling sarongnga, ajhelling sapa sè aberri'. Arèya sarong karèna Kè Abdullah Pajârân, berharga, èporop bi' engko' BHS anyar. Oh, ta' bisa saporana. Mon karo BHS bâdâ toguna. Bâjâ apa mallè engko' ghi' bisa. Tapè rèya, mon ta' orèng-orèng sè pèlèyan engko' ta' bisa, karna engko' èberri' secara langsung rèya bi' orèngnga. Pas pakowa mon sè aberri' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan èberri' orèng sè orèng ghellâ' semma' ka Ghustè Allah, orèng sè soleh, begitu sampèyan menghargai pemberian, ta' ajhelling bârâmpa èberri'en. Bâdâ orèng andi' 1.000 rupiah. Èberri' orèng 100.000, kaulâ yakin asokkor lebbi bânnya'an dâ' ka sè 100.000. Coma arèya 1.000 engko' èberri' orèng sè soleh. Èberri' orèng sè semma' ka Ghustè Allah, ghâbây sèkep bi' engko' rè, sabâ' è dompet. Abudu'ân rèya. Bânnya' kajâna dâri 1000 rupiah rè la. Arapa polana? Marè ècamak bi' orèng sè soleh. Berarti ta' menghargai nominal pèssè bârâmpa bânnya'an, bârâmpa sè èberri', tapè angabâs, ajhelling, menghargai dâ' orèng sè aberri', apa polè sè aberri' Ghustè Allah. Marghâna kaulâ bi' sampèyan jhâ' sampè' ajhelling èberri' bârâmpa rejekkè rèya, tapè aberri' sapa sè Ar-Razik? Ghustè Allah. Alako biyasana ollè 50.000, pas ollè 20.000, dhu, ta' lè rejekkè. Jhâ' biyasana 50 ollè neng 20, la 20 jadi sapa? Mon sampèyan ajhelling 50.000, 100.000, ya rang-rang sè asokkor, dhântè' ollè bânnya' sè asokkor. Ngakan è bârung. Bâdâ rèng majârraghi, aderrep, "Wah, alhamdulillah." Rèng pancèn bâdâ sè majârraghi. Sè majâr, "Innalillahi," dâ' iyâ, musibah jiyâ. Ta' èbâjârraghi rè kanca. Molaè kabit toju' ngalem metto, "Oh, gaya kakè tamba ngodâ kakè." Sera' ngodâ engko' rè, adhu, tao la sambet, adhu, la terro èbâjârraghi, nem model dâ' iyâ rè la. Dâ' remma sè asokkor, alhamdulillah. Iyâ, jhâ' dhântè' èbâjârraghi orèng sampèyan terro alhamdulillah. Mon majâr derrepna biyasa, biyasa. Rè la majâr, molaè èbâjârraghi orèng, wah, sampè' kalèro, alhamdulillah. Kellet. Dhâddhi orèng nèka mon ngabâs pemberian, ta' ngabâs dâ' si pemberi, ta' lem asokkor. Paham koca'an kaulâ, ngghi? Dhâddhi orèng nèka mon ajhelling dâ' sapa sè aberri', Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orèng ghellâ' bhâkal asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Bâdâ orèng ta' andi' montor, kor la andi' sepeda montor, alhamdulillah. Bâdâ orèng andi' sepeda montor, ajhelling dâ' sè andi' sepeda pancal, alhamdulillah. Sè andi' sepeda pancal tèmbhâng ta' andi' sepeda, alhamdulillah. Sè ta' andi' sepeda bisa ajhâlân, alhamdulillah. Tèmbhâng sè ta' bisa ajhâlân. Sè ta' bisa ajhâlân, alhamdulillah. Tèmbhâng rowa ta' bisa ajhâlân. Sè ta' bisa ajhâlân ghi' asokkor, alhamdulillah, ghi' odi'. La kan nyaman mon sanèka. Mon orèng nèka ajhelling dâ' sè èberri' ta' lem asokkor, Pak. Ajhelling binèna orèng jhâ' raddhin tok. Ding ajhelling binè dhibi', waduh. Keltop. Kelpas. Ya, pelako tok. Ya, kelpas. Jhâjhâl mola ghi' sabun sè semmo kan tello aloko sot-kosot tok, ta' ngurnyang. Ini ta' èlè pamolè dâri sambâ, ta' èlè nga' panakotan, mè' ngurnyang. Mèsem nga' ko'-nako', mèsem nga' ko'-nako', pas pakowa' mon agerreng. Kèng mon sampèyan ngabâs judhu rejekkè arèya sapa sè aberri'? Ghustè Allah. Iyâ la rèya la tang rejekkè rèya la, rèya la tang judhu dâ' remma. Iyâ mon karep ta' terro kantha rèya. Terro sè ngalu'nyor, obun li'-bâli' katopa', matana molka', èlong aluncung. Terros dâdâ mano' mongghuwâ. Bengkong katèwèl, bettessa cakalan, apan polè? Ghârighi' dhurina sala, iyâ ngabâi dhibi'. Sè raddhin iyâ ta' endâ' dâ' kakè. Sè nga' mosa nyarè sè raddhin nga' bintang film, dhâddhi ro-sorona ta' pantes. Apolè dhâddhi lakèna. Ta' lem nè'mat mon dhâddhi nga' nèka, mon orèng ta' ghellem narèma dâ' pamanggina Ghustè Allah. "Wa in taradha bil maqsumi 'ishta muna'aman, wa in lam takun tardha bihi 'ishta fi hazan." Mon kaulâ bi' sampèyan ghellem ridho, narèma dâ' apa sè èpandum bi' Ghustè Allah, 'ishta muna'aman, bhâkal odi' nè'mat. "Wa in lam takun tardha bihi 'ishta fi hazan." Mon kaulâ panjhennengngan ta' ghellem ridho, ta' ghellem narèma dâ' panduman, 'ishta fi hazan, selamanya ta' bhâkal nemmo nyaman odi'. Nyaman ta' nyaman odi' rè ghellem narèma apa ta' ghellem narèma? Mon orèng ghellem narèma, Pak. Nè'mat odi' nèka sokor ghellem narèma sampèyan. Mon ta' ghellem narèma, la iyâ arapa engko' mè' bâdâ iyâ. Ma' ta' enga' rowa bhâi. Arapa engko' mè' pas èyècap dhâddhi orèng Qadariyah, ta' ghellem narèma. Bân nèka adalah panyakèt daripada iman, mon ta' ghellem narèma dâ' ka napa sè dhâddhi katantowan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala.